'n Spreuk is get wo de prinse hiel lang euver naodinke. 'n Spreuk is get wo de hiele vereniging op naatlup. 'n Spreuk is get wat ge mer eine kier mót zègke, want es ge 'n spreuk drie kier mós zègke, dan haet de vereniging en de minse 't neet gesnap. Dus eine kier en noeit mier drie kier 'n spreuk zègke. 't Waas dit jaor versjrikkelik lestig. En ich mót uch zègke, alle spreuke die prinse make, die zeen fantastisch. D'r zeen ouch spreuke die dit jaor neet d'r doorhaer zeen gekómme. Baeter rech d'rin es krom d'rneve is 't ouch neet gewore. Mer es ich 't euver winnaars höb, dan zeen d'r spreuke det ich zègk, jao, det zeen herinneringe. En d'r is d'r ouch eine det ich zègk, dae had es spreuk: De klant is keuning, mer ich bön prins. D'r waas d'r ouch eine, dae had es spreuk: 's Aoves danse en springe, 's aoves de boks nimmer kinne vinje. Det zeen spreuke en dan dink ich, jao, die höbbe 't. En geer prinse, hoeghede, geer höb 't ouch. Mer d'r is d'r eine tösse uch dae nao ós idee de bèste spreuk haet. Mer ich wil efkes van uch allemaol de spreuk efkes höbbe. En ich höb es spreuk: drei is sjiek, prins is uniek. Jao, ich bön prins Bjorn d'n Ierste van 't mooie Jokerriek oet Beegde. En we gaon ónger miene spreuk: alle remme los. Ich bön prins Roel d'n Ierste van de Geitebök oet Toer. Mit miene spreuk: mit sjpas en gooj zin duke veer de vastelaovend in. Ich bön prins Michel d'n Ierste van de Kwekkerterie oet Lin. En ich höb miene spreuk: ta ta, ouch det is vastelaovend same. Ich bön prins Noël d'n Ierste van de Leefhöbbers oet Stevenswaert. En ich höb es spreuk: ich höb d'r sjpas aan, dus d'r eine mit de jas aan. Ich bön prins Johan d'n Ierste van de Hoonder oet Brach. En ich höb es spreuk: laef, lach en geneet. Alle spreuke zeen uniek. En 'n spreuk dreug dich door 't prinssjap haer en dreug dich ouch in de vereniging. Mer d'r is d'r mer eine wat veer höbbe gemeind, dae dit jaor op ziene sjouw dit beeldje kan gaon plaatse. En dan gaon ich nao emes haer dit jaor. En dan kin ich zègke: Kersmis is dökker. Noël, kóm nao veure haer. Veer wille dich gaer felicitere, ómdet diene spreuk, doe wils eigelik nao hoes, mer eigelik wils se nog eine drinke. Veer genete van diene spreuk en veer felicitere dich mit 't beeldje wat doe dit jaor gewónne höbs. Niks ten opzichte van de res, mer dit waas veur ós efkes get van: ich wil nao hoes, ter verontsjuldiging van thoes van dien eige vrouw, ich drink d'r nog eine en dan kóm ich pas nao hoes haer. Noël, aan dich is 't waord. Jao, sjiek det ich dit beeldje in ontvangs moch numme natuurlik. Jao, waat mós se dan zègke? Bedank. Doe zits op 'nen aovend biejein en dan geis se biejein zitte en dan geis se dinke, waat maak ich es spreuk? Dan kómme hiel lang zinne oet, wo se eigelik niks aan höbs. En dan kums se 'nen aovend oet de kroeg en dan zègke die man: "Godverdomme, doe kins ouch noeit nao hoes gaon." Dus waat zègk ich dan? Nog eine mit de jas aan. Dus ich wil uch hartelijk bedanke hieveur. En dan sloeg ich nog eine kier aaf. Ich höb d'r spas aan, dus nog eine mit de jas aan. Dankjewel.